Dweud eich dweud am newidiadau i wasanaethau i blant ac ieuenctid ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Rydym angen eich help i lunio dyfodol gwasanaethau pediatreg yn ne ardal Hywel Dda. Ar ôl cyfres o newidiadau dros dro i wasanaethau yn ysbyty Llwynhelyg ys 2016, mae nawr angen i ni glywed eich barn ar beth ddylai'r ateb tymor hwy fod ar gyfer gwasanaethau plant ac ieuenctid. Mae gennym 3 opsiwn, gyda phob un yn anelu at ddarparu gofal a chymorth penodol i blant ac ieuenctid yn y rhanbarth. Rydym nawr angen eich barn ar ba un o 3 opsiwn sydd orau i chi a'ch teulu. Gallwch ddysgu mwy am y 3 opsiwn ar ein gwefan neu drwy ddod i gwrdd â ni yn ein digwyddiadau galw heibio, naill ai mewn person neu ar-lein, lle gallwch ofyn unrhyw gwestiynau sydd gennych. Unwaith y byddwch wedi dysgu mwy am y 3 opsiwn, a fyddech chi cystal â threulio amser i lenwi holiadur a rhannu eich barn am ddyfodol gwasanaethau pediatreg yn ysbytai Llwynhelyg a Glangwili. Mae eich barn yn bwysig a bydd yn helpu i lunio gwell gwasanaeth i blant a phobl ifanc yn ne ardal Hywel Dda. Diolch am rannu eich barn gyda ni.